Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert. Asawaḍ yelli, tajmaɛt n Dda Muḥend Saɛid i d-ittuɣalen mkul ass, nbeddel-as isem tura, neqqar-as tura tajmaɛt n Dda Muḥend Saɛid, c'est plus juste, c'est plus respectueux diɣenni. Ad neqqim d tajmaɛt gar-aneɣ, d tajmaɛt n Dda Muḥend Saɛid, mreḥba yes-wen. Ad neqqimet, ad nwalit kra n ttṣawer, u ad d-nawi kra n yisallen ɣef ayen d-iḍerrun di tilɣuɣa d wayen nniḍen, sya u sya, ayen i d-nḥawec, ayen d-nḥawec sya u sya. S lferḥ d ameqqran ad d-qqimeɣ yid-wen tignatin-akini, anda ad d-nawit di lmezwir d isallen. Qqimet-d yid-neɣ. Asali amezwaru imahat d win icudden ɣer temlilit ara turar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, la Jeunesse Sportive de Kabylie, nettat akked terbaɛt-nni iwumi qqaren Coton Sport, ara d-yilin ass n 10 meɣres ɣef 7 n tmeddit deg unnar umenzu n novembre, dakini di Tizi Wezzu. Asali-agini yewwi-yaɣ-t-id, yefka-yaɣ-t-id, u yeparṭaji-t i la page-ines gma-tneɣ Racid Ḥamutan, aneɣmas i teẓram, il est toujours à l'affût de l'information. Ixebber-aɣ-id diɣenni Racid belli timlilit-akini, les arbitres libyens, un quatuor libyen, ara yarbitrin la rencontre-akini, ɣef uqerruy-nsen Muɛtez Ibrahim, ad t-ɛiwnen Aṭiya akked Majdi Kamal. Kamil, Kamil, voilà, c'est des Libyens, d nutni, donc, ara ibedden ɣer temlilit-akini gar la JSK akked Coton Sport, d timlilit ara d-yilin daki deg umenzu novembre, 1er novembre n Tizi Wezzu ɣef 7 n tmeddit, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi Mass Racid Ḥamutan, ad s-nini tanemmirt-ik, bien sûr, imi i d-ifka l'exclusivité-akini. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawit isallen nniḍen icudden ɣer tilɣuɣa u diɣenni ɣer terbaɛt n la JSK. Tura ad nɛeddit balak ɣer la discipline. Ffɣent-d ass-akini les décisions la commission de discipline, la LFP, anda ayen yeɛnan la JSK d Kerrum, donc, i yettwaxeṭṭan s yiwen wass, neɣ une journée, neɣ un match de suspension, ɛla ǧal, akken teẓram, exclu le match-nni gar Lmuludya akked la JSK, i terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, fkan-as lxeṭṭiya-yakini yiwen le match de suspension. Voilà, à cause du cumul de cartons, akken teẓram, sin les cartons jaunes i s-yefka l'arbitre, voilà, d takini, ma d ayen yeɛnan les sanctions nniḍen, ma tebɣam ad tent-id-nawi, ad d-nini kan di lmezwir, yiwet la sanction i lourde, akken qqaren, i yuɛren s waṭas, neɣ yuɛren, ma nenna-t-id akkagi, d amyurar n Ɛin Mlila, iwumi qqaren Ḥaryat Muḥemmed, netta xeṭṭan-t s rebɛa temliliyin ur yetturar ara, yiwet diɣenni sursis, 4 yerna-as yiwet sursis, u diɣenni ad ixelleṣ 4 imelyan centimes neɣ 40 000 dinar. Nnehd tettwaxeṭṭa s 200 alef idinaren neɣ 20 millions, ad ten-txelleṣ ɛla ǧal ur terrespecta ara le protocole sanitaire. Rnu-yas Lexḍer Ɛadel n Biskra, exclu pour cumul de cartons, un match de suspension ferme. Belɛebbas, tableau d'affichage défectueux, ad ixelleṣ 50 000 dinars d'amende. L'USMA, non-respect du protocole sanitaire, 200 000 dinars. Mademoiselle, xaṭi, surfet-iyi, ɣelṭeɣ. Bon, nettkemmil, donc, nenna-d Kerroum Ahmed, JSK, joueur exclu pour cumul de cartons, un match de suspension ferme. Amrouche Lotfi, entraîneur adjoint, le MCA, contestation de décision, sanction, un match de suspension ferme plus 30 000 dinars d'amende, interdiction de terrain et des vestiaires. Hachoud Abderrahman, Lmouloudia n Lezzayer, dima, joueur exclu pour cumul de cartons, un match de suspension ferme plus 30 000 dinars d'amende. Mellal Ben Amar, MCO, joueur exclu pour cumul de cartons, un match de suspension ferme. D tigi i d-tessufeɣ donc la Ligue de football, neɣ la commission de discipline, la Ligue de football i d-yessufɣen lexṭiyat-akini. Nettkemmil. Txebber-d dima la Ligue de football professionnel, txebber-d ass-akini belli timlilit-nni gar n Qsenṭina, CSC akked Nnad, ur d-tili ara deg unnar n Lexrub, anda tdomicilié uqbel CSC timliliyin-ines. Taggara ad d-tili ass n lǧemɛa ɣef 3 n tmeddit deg unnar n Ɛebdelmalek Remḍan. Donc ad d-tuɣal ɣer unnar n Ɛebdelmalek Remḍan, ɛla ḥsab akka i t-id-tenna, tenna-d belli d les autorités i demandent bac ad d-uɣalen ar dinna pour des raisons icudden ɣer l'organisation en général, voilà. Donc d wakini i d asali nniḍen. Nettkemmil. Ma nuɣal-d ɣer temlilin, justement, n wass wis 16 tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ad wen-d-fkeɣ kan anta timliliyin akini. JSK ad d-terzu ɣur-s l'Olympique Lemdeyya, Lmuludya n Lezzayer ad terzu ɣer Burj Buɛrariǧ, Skikda ad d-terzu ɣur-s Lmuludya n Wehran, Biskra ad d-terzu ɣur-s l'Entente de Sétif, CSC d Nnahd, akka t-id-nenna, le Paradou ad d-terzu ɣur-s l'USMA, Clef ad d-terzu ɣur-s Ɛin Mlila, CRB ad d-terzu ɣur-s la JS Saoura, ma d Lwidad n Tlemsan ad d-terzu ɣur-s Magra, di taggara Relizane ad terzu ɣur-s l'USM Belɛebbas. Voilà la 16e journée, donc la 16e journée de la Ligue 1. Nettkemmil. Ad nɛeddi tura ɣer la revue de presse, ur wen-id-wwiɣ ara la revue de presse ass-akini, dayen, d acu ara d-nini, nenwa ad tt-id-nawi, taggara ɣlin-aɣ-id kra iɣeblan. D ayen i ɣ-iɛeḍlen, umbeɛd nenna-yas ad d-nawi kan akka ciṭuḥ tameddit-akini ɣef la revue de presse. D acu i d-tewwi la revue de presse? Tewwi-d surtout, nekni ad nfocaliser ɣef wayen i d-tewwi, surtout ɣef CRB akked Lmuludya n Lezzayer, wwin-d fell-as, yeɛni bac ad twalim belli xeddmen leqdic-nsen ineɣmasen akini, ineɣmasen d yiɣmisen akini, imi ara twalim akkagi, tura tbeddel tmuɣli di la JSK ɣer Lmuludya n Lezzayer, Almas hausse le ton, akka t-id-tettwalim dakini, lmeɛna-s, yenna-d Almas, yenna-d belli ad nbeddel tamuɣli, amek i nhedder d les joueurs, bac ad ten-awin, ad d-uqmen, ad d-rren lwelha-nsen ɣer leqdic-nsen. Almas, nos joueurs sont trop dorlotés. Notre discours envers eux va changer. Bien sûr, Abdelnasser Almas, netta i d aselway n Lmuludya n Lezzayer. Yeɛni bac ad twalim les titres choc diɣenni i d-wwin akka am dakini ɣef temlilit n Ccabab Belwezdad akked Sundowns n l'Afrique du Sud, fin de série cruelle pour le Chabab. Dumas, une bonne claque pour nous remettre les idées en place. Twalam d acu i d-uqmen, dɣa ma nwala le titre akini diɣenni n CRB, CRB, dɣa le buteur, le buteur, waliwet amek d-ketben, c'est un peu, c'est un match perdu, c'est pas la fin du monde. Et pourtant, ketben-t-id la honte, akka d-twalam dakini, la honte i lweqt-igi. Franck Dumas yenna-yasen, perdre 3-1, 4-1 ou 5-1, c'est la même chose. Voilà, donc, d taki i d la revue de presse, grosso modo kan, i d-xeyreɣ, l'essentiel i d-xeyreɣ, ur bɣiɣ ara mkul ass ad nettɛawad toujours les mêmes choses, ama f la JSK, ama f wayen nniḍen. Donc, d-nawi kan ciṭuḥ i lbaraka u xlaṣ. Voilà. Nettkemmil, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ. Voilà, d wikini d isallen, yeɛni i d-ḥawceɣ ass-akini deg wayen yeɛnan addal. Balak kan bɣiɣ ad d-rreɣ lwelha ɣer, quand même, yiwen n leqdic i yettilin sya u sya, tama ar tayeḍ, llan leḥwayeǧ i d-yettufraren akkagi. Saki teffeɣ-d tteswira akked diɣenni un commentaire ɣef yiwen n leqdic yettilin di tɣiwant n Tazmalt. Tazmalt, ɣef uqerruy-is tella yiwet tselwayt iwumi qqaren Madame Berkan Siham, i ixedmen leqdic ameqqran i waddal, imi tessaweḍ texdem, tebna, enfin, tebna d nettat, bien sûr, comme responsable, donc elle supervise, mačči d nettat s ufus-is i tebna, c'est une façon de dire. Donc, rebɛa inurar, quatre stades, quatre stades, tteswira-agi d-yeffɣen, le quatrième stade inauguré, yernu avec du gazon, akki hna. Voilà, la présidente d'APC de Tazmalt, Madame Berkan Siham, réalise quatre stades en une année, akka d-tettwalim dihina, ad neskel tteswira tis snat anda d-tesbin, d takini d Madame Siham, ad s-nini tanemmirt, leqdic lɛali i txeddem, il faut l'encourager, il faut saluer le travail-ines, voilà. D wagi kan i nezmer ad as-id-nini ɣef wayakini. Di yisallen nniḍen, balak ad d-nawi awal ɣef la journée internationale neɣ journée mondiale la protection civile i d-ḥyan ass-akini tamiwin yemxalafen n tmurt. La protection civile, yiwen le corps i ixeddmen leqdic ameqqran ladɣa di tmurt n Lezzayer. Ad fakeɣ isallen-akini s tteswira-yakini insolite, anda nnan-d wakini i irefden akka tadellaɛt-akini, ay axaṭer yuɣ-itt-id rrif n wanda tettɛedday tmacint. Umbeɛd imi tt-id-yuɣ, teqleɛ tmacint-nni, mi yeḥṣel amek ara yessekcem tadellaɛt-is ar daxel, akka s wallen, llan les barreaux, ur yezmir ara ya ad yexṣer tadellaɛt, ya amek ara yexdem. Voilà, c'est une photo insolite, bɣiɣ ad tt-id-nawi akkagi, bac ad nfak yes isallen-akini i wen-id-wwiɣ. Voilà, d waki d l'essentiel i d-uqmeɣ, i d-wwiɣ, mais la principale information n wass-akini d la suspension n Karroum, donc Karroum suspendu pour un match. U asali wis sin diɣenni, le principal des principaux, d win i ɣ-d-yefka gma-tneɣ Racid Ḥmutan, d-yennan belli timlilit n la JSK akked Coton Sport d ass n 10 meɣres akini, daki di temdint n Tizi Uzzu, deg unnar umenzu n Nuvember, ad d-tili ɣef 7 n tmeddit, u d rebɛa les arbitres libyens, ɣef uqerruy-nsen Mutaz Ibrahim, ara yesselḥun timlilit akini. Voilà, d waki l'essentiel. Tura ad qqimeɣ ciṭuḥ yid-wen akka, ma yebɣa ad d-yessiwel wabɛaḍ, wi yebɣan ad d-ikumanti l'actualité akini, umbeɛd ad newwet ad nɛeddi. Tanemmirt-nwen. Azul a Meḥmud. Ala ɛeslama-k. Ala ɛeslama-k, ça va? Ad d-saliɣ la caméra-nni, anda-tt, voilà, la caméra, anda d-teṭṭef Meḥmud. Voilà. Rajid kan a Meḥmud, ad qeɛdeɣ ayennat. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Tbuj ara la caméra aṭas. Ça va cwiya? Ça va, lḥemdullah. Ur ttḥerrik ara la caméra-inek. Il faut ad teǧǧeḍ deg yiwen umkan. Voilà. Xaṭer ma tbujim ulac ur d-tetteffeɣ ara la qualité de l'image, diri-tt, floutée. Ça va, Dda Muḥend Saɛid? Wallah, ça va, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini? Lbaraka d-nini a Dda Muḥend Saɛid, ad nkemmel kan f lmatch-nni n la JSK, la victoire-nni. La, Dda Muḥend Saɛid, j'étais surpris, yeɛni ulac yeɛni wi d-ihḍer ɣef la victoire-agi. Amay? Ça reste un point d'interrogation. Acuɣef? Ulac ni la presse, ni les plateaux, ni rien du tout qui parle de la victoire-agi. Non, non, hedren-d a sidi, hedren. Ah, xaṭi, non, non, hedren. Nekkni nehder-d, hedren-d wiyiḍ, ɛni tura, c'est une victoire, c'est une victoire comme une autre, après tout, hein. Neɣ xaṭi? C'est un grand match. Un classico, Dda Muḥend Saɛid, entre deux clubs, bon, il faut parler un petit peu, quand même. Eh, mais diɣenni tura mačči. C'est pas la Tura diɣenni mačči d la Coupe du Monde i d-rebḥen. Ad d-nini kan tiquranin. Ah, il faut pas, akken qqaren akkenni, c'est l'arbre qui va cacher la forêt, neɣ mazal, mazal ar zdat, ad nwali, s'ils sont réguliers, ma ad kemmlen akka, ma ad rebḥen akka, c'est très bien, ma kemmlen akka, c'est très bien. Tura rebḥen-d le match, d lɛali, rebḥen. Non, c'est-à-dire, Dda Muḥend Saɛid, sur le plan technique, mačči ayen nnayeḍ. Ur ttekkin ara kan l'analyse du match. Oui, sur le plan technique, bon, ɛla kulli ḥal. Ih, non, fehmeɣ-k. Parce que wagi tettɣaḍ cwiya lḥal, Dda Muḥend Saɛid, parce que quand même, c'est un classico, mačči à niveau national, c'est international. Oui, oui, oui. Eh, non, ɛla kulli ḥal. C'est un classico, Dda Muḥend Saɛid, waqila. Ah oui. Non, c'est bien, lɛali. Pour encourager l'équipe, Dda Muḥend Saɛid. Non, d lɛali. Pour encourager l'équipe aussi. Bien sûr, bien sûr. Bien sûr. Eh, d acu akka d-, Dda Muḥend Saɛid, vraiment, yani, le match, inchallah, qui va donner les autres succès. Oui, inchallah. Inchallah, pour le match prochain, inchallah, face à Médéa. Médéa aussi, Dda Muḥend Saɛid, n'oubliez pas qu'elle est classée parmi les trois premiers. Oui. Il faut se préparer, Dda Muḥend Saɛid, le match-agi. Ilaq ara s-nini, ad nerbeḥ, ad nerbeḥ. Il faut pas, il faut travailler. Avant de parler la victoire, il faut travailler. Absolument. Il faut mettre dans l'équipe, Dda Muḥend Saɛid, il faut mettre les pieds sur terre, parce que le championnat, il est très long. Oui. Avec la compétition africaine, ça sera très difficile. Surtout le mois de mars, voilà, les matchs, chaque 3 jours, ils vont jouer un match. Absolument. Eh oui. C'est pour cela que Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad préparer, surtout sur le plan physique, parce que ilaq ad ilin résistants. Oui. Eh, inchallah, Dda Muḥend Saɛid, normalement, Dda Muḥend Saɛid, avec la victoire, inchallah, ils vont classer mieux. Ils vont, c'est-à-dire, Dda Muḥend Saɛid, c'est une force tranquille, c'est-à-dire, cwiya au tableau. Oui, oui. Voilà, Dda Muḥend Saɛid, ilaq, lḥaǧa, Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad ncekker les arbitres qui ont, le match-nni, vraiment, ils ont fait un grand match. Aucune erreur. Non, non, d lɛali le match. Mais meḥsub imi d-tenniḍ keččini ur d-hdiren ara les plateaux. Yella wanda d-hedren, wala i lheddaf, wala amek i s-qqaren, iḍelli TV4 texdem concurrence. Il faut le dire. TV4 tella-d, testeqbel-d, amek i s-qqaren, Ɛibud Milud, tewwi-d Ɛibud Milud, il était l'invité principal de l'émission. Donc, ay rnu, teɣli-d temlilit, teɣli-d, donc, imi d-teɣli d ass n ssebt, les plateaux, i lweqt i ttilin, ttilin ass n lǧemɛa, ass n ssebt d wass n lexmis. Donc, il faut du temps bac ad préparer, bac ad uqmen, c'est comme ça. Tura, ama lɛiben, par exemple, ama lɛiben ass n lǧemɛa, ama lɛiben ass n lǧemɛa. Tiyi, les commentaires ad qwun ass n ssebt. Ad ilin les plateaux. Eh, c'est ça. Akka i tleḥḥu. Oui. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, grosso modo, Dda Muḥend Saɛid, toujours sur le plan technique. Amek? C'est-à-dire, ils ont parlé beaucoup plus de la défaite, beaucoup plus mieux que la victoire de la JSK. Eh, tura, asma, sekneɣ-awen-id, tura awen-id-sekneɣ dakini, sekneɣ-awen-id à la une, d'ailleurs, ad tt-id-ɛiwdeɣ dakini. Hata. Le buteur. Le buteur sur ayennat ketben-d la honte. Ixṣer si Rebbi. Texṣer si Rebbi, dɣa kečči c'est la honte. Bezzaf, c'est excessif, neɣ xaṭi? Amer i JSK mi t-id-nnan, imi ahat ur ẓriɣ ara d akinin, d racisme akinin. Neɛya i tikini, wala nekk ɛyiɣ deg-sent. Nekk, je connais un peu le monde de la presse, donc fehmeɣ timsal akini. هذه هي. C'est malheureux, parce que tura heddren ɣef technique. Xuṣṣen wid i iheddren technique. Non, nutni, la presse, elle attire l'attention. Ma ad ketben akkagi la honte, la honte, parce que balak le sentiment n kra les supporters n CRB, pour eux, d lḥecma. Mais Dumas yenna-yak, rbeḥ, xser 1-0, neɣ 2, neɣ 5-0, c'est le même score. Surtout pour ayen les poules. Donc c'est la même chose. Mi sersen-t-id akka la honte pour CRB, nniɣ-ak amer JSK, akini, voilà, d racisme, d, Ilaq parce que ilaq nehḍer beaucoup plus technique, c'est important, Dda Muḥend Saɛid. Bien sûr. Il faut éviter que problème, les polémiques, il faut parler technique. Xeṣṣan 5 à 1, donc les arguments, bien xeṣṣan 5 à 1. Fehmt? A Meḥmud, atan ass-akini diɣenni. Ass-akini ttawin-d ussan-akini, la presse-akini tettawi-d surtout ɣef Lmuludya, ɣef CRB, parce que nutni sɛan iɣeblan. Akken tesɛa iɣeblan zik JSK, tura ttawin-d ɣef wikini. D wiki yesɛan iɣeblan, c'est ça la presse. La presse, nniɣ-awen-t-id. Ticki ara tesleḍ lexbar, yiwen yečča-t weqjun. Iqjan mkul ass setten lɣaci. Mais ma tesliḍ lexbar, ajournaliste akini, yiwen yečča aqjun, tinna, ça sort de l'ordinaire. Tfehmeḍ amek? C'est-à-dire, moi, parce qu'il faut encourager, c'est une équipe jeune, Dda Muḥend Saɛid, au moins, voilà, sur le plan technique, et puis qui sont évolués avec l'arrivée du nouveau coach, et puis le jeu est changé. Vraiment. Oui. C'est ça qu'on cherche, Dda Muḥend Saɛid. Oui, c'est avec les autres problèmes. Là, le match, le plan de match. Bon, là, quand on analyse les matchs, acu-t-agi a Dda Muḥend Saɛid, drus i yellan akka, mis à part kra, mais drus i yellan qui donne les analyses de match sur le plan technique. Oui. Dda Muḥend Saɛid, ad nuɣal ɣef la Coupe d'Afrique-nni, contre Congo Sport, le 10, inchallah. Dinna Dda Muḥend Saɛid, je pense, kidna akka, les phases des poules, c'est pas match de coupe. C'est-à-dire, HBRB, que la JSK, ils vont jouer, c'est-à-dire tranquillement, sans pression. Oui, oui. Parce que kidna akka txesreḍ 1-0, 3-0, la défaite, c'est une défaite. Parce que l'essentiel, c'est les trois points. Voilà. Ala, xaṭer mačči am aller-retour a Dda Muḥend Saɛid, match de coupe, c'est difficile cwiya. Ḥesben les buts. Laqra-k marquin deg stade, fehmeḍ? Oui. Nekk, je suis très optimiste, a Dda Muḥend Saɛid, que la JSK truḥ loin compétition-agi. Inchallah, inchallah. C'est ce qu'on souhaite. Saɛid, parce que ulac la pression, les supporters. Oui. Akken tleɛben à huis clos. Oui. Ça, c'est l'avantage. Parce qu'il faut pas rater l'occasion-agi. Eh, mais voilà, Dda Muḥend Saɛid, c'est le moment que la JSK au moins gagne un titre sur trois, au moins, inchallah. Ouais. C'est-à-dire, pour rendre hommage à les anciens joueurs. Oui. Wa tanemmirt-iw a Dda Muḥend Saɛid, wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, mi d-tessawleḍ a Meḥmud, merci, tanemmirt. Ar tikkelt nniḍen, aya, ɛla xir. Slama. Slama, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Meḥmud, di Lkanada i d-issawel, tanemmirt-is, wwi-d awal, wagi ur neqqar, la presse n'est pas faite pour faire, dès que twalaḍ la presse, elle fait un travail, pas d'information, c'est un travail pour faire plaisir, ce n'est plus de la presse. La presse, automatiquement, ilaq ad, mačči ad teddiranji, ilaq ad d-tini leḥwayeǧ amek i llant, hada ma kan. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ulac, ad wen-iniɣ, yecba-d Rebbi, ass-akini ad neqqimet kan dakini, ad neḥbes kan dakini. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, ar tufat, ar tufat, ar azekka, ma yella kra, ad d-nuɣal, ad t-id-nawi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.